Konta nos un poko ariba boso presensia awe. Tambe tin un open dag. Kiko eigenlijk ta e mensahe ku boso ke manda? Ki dia boso open dag lo bay ta? Ku nos ta invitá pueblo en general pa pasa mañan, dia 24 di mei, di 9 or di mainta pa 2 or di atardi. Nos ta bay ta riba e parking lot di Reclassering. Boso sa unda ta situá? Sabana Despues, Balanco. des, nunda? Sabana Balanco 71. Ah, boso muda? Si, nos ta muda. Nos tin un edifisio nobo. Korekto. Ex Domeinbeheer. Ah, Oh, ora ta Domeinbeheer. Korekto, ex Ah, Ex Domeinbeheer. Domeinbeheer. Si. Dilanti aeropuerto. Ah, Si. boso lugar boso tin? Si. Nice lugar. Grandi, espacioso. Si. Nobo, nobo drecha. Nobo, nobo, nos a kuminsá pa kuminsá einan pa Un bon hende sa, parking lot. pa hende sa unda nos ta situá, paso nos a kambia i ainda hopi hende ta kere ku nos ta na Kaya Ernesto. Dus p'esei nos ta hasi open dag aki tambe pa eigenlijk pueblo en general sa unda nos ta situá, pa nan por yega mas lihe serka nos. I tambe kiko ta nos werkzaamhedennan tambe. Si. Kiko ta boso werkzaamhedennan? Kon sa konta e pueblo i ki pregunta lo ta bon pa hasi? Por ehèmpel, mañan ora nan bisa ku boso tan di 9 or pa 2 or di atardi. Mi ta kere nos ta bisa ku boso tambe pasobra mañan tin dos aktividat, bon aktividat serka di otro. Esun di boso i esun di ambulans. Pero dal bai. Si, si. Mañan nos ta kuminsá 9 or di mainta te ku 2 or di atardi. Nos ta bai tin diferente boothnan informativo ku otro instansianan ku ta traha ku nos. Nos ta bai tin, por ehèmpel, Sociale Zaken, nos ta bai tin Pedel Solutions, nos ta bai tin Fundashon Kontra Violensia Relashonal, Fundashon pa Nos Komunidat i mas otro tambe. I komo siere nos ta bai tin e show di e K9 Korps Politie Aruba. Si. Ku ta bai tei. Yes. I kuantu show nan ta bai duna? Nan ta bai duna un show, e show di kachó, ku esei nos ta sera nos evento kuné. Ok. Nos ta bai tin un Kids Corner tambe ku Dino Jump. Un bia mas invitá e hendenan pa mañan. Mañan ta un dia ku shownan ta bai tin un aktividat di ambulans di 9 pa 2 na YMCA i di mes bo ta bai pasa di 9 pa 2 na YMCA pasobra tin mas hende ta bin, tur hende mester haña splikashon, pero ta un bon dia tambe pa bo bai na e open dag di reclassering ku ta ex Domeinbeheer ku no ta eksistí mas, awor ki ta dip i e ta keda banda di DOW. Na Wayaca, kaminda DW ta, schuin tegenover di dje, einan edifisio ta. E ta keda pabou di ofisina di recherche na Wayaca, pabou dje, bani pabou ei, einan nan ofisina ta. Of ke mas hende mas mi splika. Anyhow, bani ex DW, ora bo lora, bo bin di San Nicolas. Dilanti ex Wimco. Dilanti ex Wimco, ku ta awoki, koe? Archivo Nacional. Archivo Nacional, pariba dje, pariba dje. Mas fácil, bo ta bini San Nicolas, bo ta yega rotonde di airport, bo logra man drechi pa subi Watty Vos Boulevard, e promé lugá na man drechi, einan e ta situá. Ke men masha fácil me pa bo haya i nan tin un open dag ku reclassering, nan invitá bo, bo por pasa einan, bo ta bai konosé kiko reclassering su trabou ta. Nan tin un ròl importante den komunidat ku kisas abo no sa di dje, pero ta bon pa bo sa. Ora bo kai den un mal kaminda, prinsipalmente hóben pero tambe adultonan tambe, nan tin un ròl pa hunga a basá riba kastigunan hopi bia ku bo ta haya for di sea Ministerio Públiko òf tambe for di korte. Pero segun mi nan ta tin un liña mas direkto ku Ministerio Públiko pa e kastigu wòrdu prosesá dependé si no ta prizon pero Ora bo tin trabou no pasa kifó i guia tambe nan ta duna na hóbennan pa nan no bai bèk den mal kaminda. Bo ta bishitá prizon? Sí. Pa papia ku e hóbennan? Sí. Tambe. Nos ta bishitá pa hasi e. Konosé boso di leu. E personanan ku kier Nan sa boso verlof. nòmber toko. Amiga! Amiga. Aba atrobe! Sí, e personanan ku kier verlof o ku kier sali ku vrijheid, in vrijheidstelling, sí. Nos ta hasi e rapòrt, anto i duna nos advis riba esaki tambe. Ah. Sí, keme nan I bo ta konosé. mira un kambio den nan ku intenshon ki bai ke sigui den un kaminda korekto? Sí, bo ta bo ta bo ta wak e kambio. I tin hóbennan tambe un òf dos difísil ku bo sa topa kuné, ku ta wrong en strong? Ya, nos ta bisa e trabou ki ta rekerí pa ful e famia, e mayornan en Esei tambe. prinsipalmente, ful e sistema familiar yuda nos pa e e kos por kana positivamente tambe, no? Kemen esei ta ègt importante. Ya. Bo ta bon bini. Pasa un ratu, pasobra e ta un dia informativo pa e komunidat. Sí. O gana Éxito. premio tambe. Sí, gana premio. Sí. Bueno, nos a bin pa e premio.